Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Segala puji bagi Allah Tuhan yang telah memberikan kita petunjuk ke jalan agama ini. Dan tidaklah mungkin kita mendapatkan petunjuk kalaulah bukan karena Allah memberikan kita petunjuk. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kita bersaksi bahwasanya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Dan kita bersaksi bahawa Muhammad itu adalah hambanya dan utusannya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumil la raiba fih. Salawat dan salam semoga Allah sentiasa limpahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga baginda, sahabat-sahabat baginda dan mereka yang mengikuti ajaran baginda hingga hari kiamat. Raditu billahi rabba bislami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Ya Allah, kami ridha Engkau sebagai Tuhan yang kami hendak sembah. Kami ridha ya Allah Islam sebagai agama dan cara hidup kami. Dan kami juga ridha bahwa Muhammad itu adalah Nabi dan Rasul Engkau kepada kami. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Dengan namamu ya Allah, tiada sesuatu pun yang ada di langit maupun di bumi mampu menimpakan madarat kepada kami. Sesungguhnya Engkau ya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah kita akan teruskan siri kajian kita Suratul Kahfi. Dan minggu lepas kita telah memulakan sebagian penjelasan pada ayat yang ke-19. Poin yang kita telah pelajari sama minggu lepas pada ayat ke-19, bila kita kaitkan dengan ilmu yang Allah berikan pada kita hari ini. Melalui ayat ini Allah memberitahu kepada kita 1400 tahun lebih yang lalu bahawa masa adalah relatif. Itu bila kita kaitkan dengan ilmu hari ini, al-ilmul hadis. Ini terbukti ketika Ashabul Kahfi dibangkit, dikejutkan semula daripada tidurnya. Mereka tidak tahu pasti berapa lama mereka tidur. Ada yang merasakan hanya 1 hari, ada yang merasa hanya setengah hari. Walha mereka telah tidur di gua itu selama 300 tahun lebih. Di sinilah menunjukkan bahawa masa adalah relatif. Atau kalau dalam bahasa yang lebih
popular, ada istilahnya tamadduduz zaman yang kita pelajari di sini. Tamadduduz zaman, dilatasi waktu, time dilation. Ini telah diakui sama ada oleh orang Islam maupun oleh non-Muslim, adanya time dilation. Pelik sungguh dan ajaib sungguh Al-Quran yang telah memberi maklumat ini 14 abad yang lalu, tetapi baru diketahui akan kebenarannya ya pada abad 20, awal abad 20 saja, 1900 sekian, oleh ahli fisika yang terkenal Albert Einstein, yang telah memberikan kesimpulan daripada kajian panjang yang beliau lakukan berkaitan dengan masa, dengan teori beliau yang sangat terkenal. Ada yang disebut sebagai the general theory of relativity, ataupun yang satu disebut sebagai the special theory of relativity, yakni teori relativity masa, sama ada yang bersifat umum, general, ataupun yang bersifat khusus, di mana beliau menyatakan masa itu sebetulnya bersifat relatif, boleh panjang, boleh pendek, bergantung pada seseorang. Dan time dilation ini berpunca pada 2 hingga hari ini yang telah diakui. Sama ada kerana suatu benda yang bergerak sangat laju hingga menyamai kepantasan cahaya, maka masanya akan dirasa memendek olehnya, tapi dirasa memanjang oleh orang lain yang memperhatikannya. Katakanlah bergerak naik kenderaan yang kelajuannya menyamai kelajuan cahaya 300.000 km sesaat. Selama 1 jam umpamanya, terbang 1 jam, kelajuan bergerak kendaraannya 300.000 km sesaat, bukan 1 jam. Selama 1 jam, bagi saudaranya yang ditinggal di bumi, yang hanya memperhatikan, abang aku telah pergi melalui kita, bukan 1 jam, mungkin sudah beberapa tahun. Bagi yang mengamatinya beberapa tahun, bukan 1 jam. Wahal bagi yang mengalaminya hanya 1 jam. Jadi di sinilah ada semacam time dilation, tamadduduz zaman. Atau yang kedua, masa juga menjadi pendek bagi seseorang, tapi dirasa sangat panjang bagi orang lain bila seorang itu berada di satu tempat yang mana energi gravitinya sangat tinggi. Contoh, bila seseorang berada di tempat yang dekat dengan apa yang dipanggil lohong hitam, lohong hitam black hole, di situ masanya dirasa sangat pendek. Kalau orang duduk di dekat black hole, katalah mungkin begitu, selama 1 jam, selama 1 jam saja, tapi 1 jam di sana beratus-ratus tahun bagi mereka yang tinggal di bumi. Sehingga saya katakan, jika umpamanya yang pergi itu atok di sana 1 jam, balik ke bumi, cucunya sudah atok pada atok, sudah sangat tua. Wahal dia baru pergi 1 jam. Umur atok yang pergi hanya bertambah 1 jam, sementara umur cucunya yang ditinggal sudah bertambah puluhan, bukan ratusan tahun. Dan ini telah diakui kebenarannya paling tidak hingga saat
ini, saat ini. Dan sebenarnya ada satu yang memudahkan kita memahaminya kalau jamaah suka, tapi kalau tak suka tidak mengapa. Tapi saya sendiri termasuk suka melihat rancangan-rancangan science fiction. Science fiction dahulu pernah ditayang di Astro, satu filem yang sangat menarik. Nama filem itu Interstellar. Pernah lihat itu? Interstellar. Itu karya luar biasa daripada Christopher Nolan. Christopher Nolan, itu salah. Itu science fiction, melakukan pengembaraan yang sangat jauh hingga berada di dekat black hole. Black hole. Hanya beberapa ketika selepas dia balik, bergabung dengan kawannya yang ditinggal, Masya Allah, kawannya merasakan anda telah meninggalkan kita berbulan-bulan, tahun-tahun lamanya. Walhal kawannya yang pergi meninggalkan mereka itu dirasa hanya beberapa jam sahaja. Dan itu kebenaran adanya menurut ayat ini, masa adalah relatif. Sesaat bagi A boleh jadi terasa 1000 tahun bagi B. Boleh jadi. Dan itu telah dinyatakan dalam Al-Quran, ayat yang telah kita pelajari tempoh hari. Satu hari sama bagi Allah, di sisi Allah sama dengan 1000 tahun menurut hitungan kamu. Dalam ayat yang lain, satu hari bagi malaikat sama dengan 50.000 tahun. Macam mana? Yaum bagi malaikat 50.000 tahun. Berapa generasi itu? 50.000 tahun kalau untuk kita berapa generasi dah? Kalau pun rata umur kita 70. Ya ambil sajalah kalkulator, kira berapa generasi. Bagi malaikat sekejap aja. Itulah Quran memberitahu kita yang sekarang dikenal sebagai istilah tamadduduz zaman, time dilation. Itu yang cukup mengagumkan kita, bagaimana Al-Quran 14 abad yang lalu telah memberikan maklumat saintifik yang luar biasa yang kebenarannya baru diketahui hari ini. Quran memang benar, tapi kebenarannya baru diketahui hari ini. Itu sebagiannya, dan masih banyak lagi dalam Al-Quran kebenaran-kebenaran hakiki dalam Al-Quran yang belum dapat diketahui hari ini. Mungkin 1 tahun lagi, 10 tahun lagi, mungkin 100 tahun lagi, 1000 tahun lagi. Dan itu janji Al-Quran. Quran memang berjanji kepada kita, sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haq. Allah berfirman, kami akan perlihatkan kepada mereka tanda-tanda kebesaran kami yang ada di afaq cakrawala. Afaq maknanya alam semesta, cakrawala. Cakrawala ni bahasa apa tu? Cakra apa, wala pun apa? Ni apa? Di universe ini. Wa fi anfusihim, dan ayat-ayat kami yang kami letakkan pada diri mereka sendiri. Allah kata kami akan perlihatkan hatta yatabayyana lahum annahul haq, sehingga menjadi nyata bagi mereka bahwasanya Al-Quran itu adalah kebenaran mutlak. Ini cabaran yang luar biasa, tapi itulah agak sinikal sekali agak sinikal sekali, sebab ayat ini maklumat Quran ini, kebenaran Al-Quran ini paling tidak hingga hari ini lebih banyak diketahui, dikaji, dan akhirnya dapat diketahui justru oleh non-Muslim. Jadi orang Islam hanya mendengar je lah. Ayatnya kita yang baca, mereka pula yang mengkaji. Ayatnya yang kitabnya yang kita simpan, mereka yang mengkaji. Ayatnya kita yang buat majlis khatam, mereka yang. Jadi ini memang sangat ironik sekali.
bagi saya sangat ironik sekali. Ya, perhatikanlah ayat yang berbunyi ya, tadi saya kata tadi firman Allah Subhanahu wa taala yang saya bacakan tadi. Ayat ini bagi saya cabaran bagi seluruh umat Islam di dunia ini. Yakni dalam surah Fussilat surah 41 ayat 53. Surah 41 ayat 53. Ini kan ayat yang paling mencabar sekali ini. Salahnya kita faham. Kalau kita faham pasti kita merasa tercabar. Kalau dalam bahasa kami di pondok dahulu, pasti kita akan sentiasa merasa berdosa setiap kali baca ayat ini. Bukan berdosa karena membaca ayat. Kita merasa berdosa setiap kali baca ayat ini karena kita hingga saat ini belum mampu. Gitulah. Belum mampu merespon ayat ini dengan baik. Sehingga baca ayat malah merasa berdosa. Bukan berdosa karena bacanya ya, baca insyaAllah dapat pahala. Tapi belum mampu menyaut cabaran ini. Coba perhatikan ayat ke-53. Sanurihim. Apa terjemahannya? Sin, apa mana sin? Akan. Nun. Mana ada nun memperlihatkan? Nun. Kami. Yuri, yuri. Memperlihatkan, bukan melihat, memperlihatkan atau menunjukkan him pada mereka, campur semua. Sanurihim, kami akan memperlihatkan kepada mereka. Ini Allah yang kata ni, akan. Masa ayat ini turun, kami akan perlihat, bunyinya sanurihim. Sekarang kita baca sanurihim. Nanti generasi 100 tahun akan datang baca sanurihim. Maknanya ada saja ayat-ayat kami, Allah kata ayatina, yang Allah akan perlihatkan kepada manusia. Mana-mana ayat yang Allah belum perlihatkan pada generasi pertama, Allah akan perlihatkan pada generasi berikutnya. Rahsia alam semesta yang Allah belum perlihatkan pada generasi abad yang ke-10, Allah akan perlihatkan kepada generasi abad yang ke-15. Rahsia-rahsia ciptaan Allah yang Allah belum beritahukan pada kita hari ini, Allah akan perlihatkan pada generasi selepas itu. Mana sehingga ilmu berkaitan alam semesta ini makin bertambah dan makin banyak. Kita tak mampu membayangkannya. Ayat-ayat mana itu yang Allah nak perlihatkan? Fil afaq. Ayat yang ada di afaq. Afaq yang dia ufuk. Tapi ufuk biasanya diterjemahkan sebagai horizon. Tapi afaq sebenarnya yakni cakrawala. Ruang yang ada di luar bumi kita. Yang tidak terhad itulah, itu namanya afaq. Apa yang ada di sana? Apa yang ada di ruang di luar bumi kita? Ya, sebut saya selain bumi pasti betul. Ya, Masya Allah, Allah tunjukkan tanda kuasa di sana. Yang kedua, wafi anfusihim, dan ayat-ayat kami yang ada pada diri-diri mereka. Apa ni maksudnya? Ayat dalam diri mereka. Ayat pada diri kita. Bahasa saya, saya katakan dahulu, ayat fil afaq itu ayat-ayat yang ada di makrokosmik, makrokosmos, di luar. Sementara ayat yang ada pada diri itu ayat yang ada pada mikrokosmos, dalam diri kita, mulai daripada kulit hinggalah DNA, hinggalah jiwa. Itu ayat-ayat Allah yang ada dalam kajian ilmu pengetahuan hari ini. Hanya berkembang ke dua arah itu ya. Sama ada orang mengkaji keluar, kaji bumi, kaji langit, kaji pokok, kaji hujan, kaji meteor, kaji galaksi, kaji keluar, atau ilmu mereka buat kajian ke dalam diri.
kaji kulit, kaji kuku, kaji rambut, kaji darah, kaji tulang, kaji usus, kaji tali usus, kaji usus buntu. Kan ke dalam kan? Ke dalam. Hinggalah kajilah tentang darah, tentang sel darah, tentanglah DNA, tentang jiwa. Dua ini ayat Allah. Ini ayat apa nama jemaah sekalian agaknya ni? Ayat kauniyah atau ayat syar'iyah? Kauniyah. Ini ayat yang munazzalah atau ayat yang qauliyah? Ayat qauliyah, ayat yang Allah firmankan. Ayat munazzalah, ayat Allah qauliyah, ayat munazzalah, Allah yang turunkan. Munazzalah. Atau ayat kauniyah, ayat yang Allah ciptakan. Ayat yang Allah ciptakan. Jadi ayat ini jangan difahami mana ayat Quran, bukan. Alam semesta yang dalam bahasa mudahnya perkara-perkara benda-benda yang jadi objek kajian sains. Itulah ayat. Pokok boleh, semut boleh, lalat boleh, ayat liuk pun boleh. Ayat liuk itu termasuk ayat yang dimaksudkan ini. Ayat liuk, ayat Allah yang ada dalam diri kita. Subhanallah. Hatta yatabayyana, sehingga menjadi nyata lahum, bagi mereka manusia, annahu, bahwasanya dia Al-Quran al-haqqu, adalah kebenaran mutlak. Ingat di situ ada alif lam. Bukan hakun tapi al-haqqu. Alif lam itu membawa makna tasih, yakni kebenaran mutlak, satu-satunya, tiada duanya. Itu makna al. Kalau annahu haqqun, bahwasanya Quran itu kebenaran. Tapi kalau annahul haqqu, bahwasanya dia Al-Quran itu adalah kebenaran mutlak, satu-satunya, tiada duanya. Sehingga apa yang dikatakan oleh Al-Quran semuanya betul belaka. Ternyata betul belaka bila kalau Allah belum tunjukkan bukti kebenarannya kepada kita hari ini, Allah akan tunjukkan bukti kebenaran pada generasi akan datang. Dan seterusnya. Inilah yang saya katakan cabaran umat Islam yang paling besar, termasuk yang paling besar. Tapi ingat, ayat di sini bukan ayat halal haram, bukan. Ayat di sini bukan ayat Quran yang kaitan dengan halal ke haram ke, solat 5 waktu atau 6 waktu, bukan. Saya itu beruntunglah jemaah sekalian, yang dahulu sudah punya basic, karena dulu belajar di MRSM, sebenarnya tinggal teruskan aja. Karena jamaah dahulu belajar di MRSM, sebenarnya jamaah setelah mula belajar ayat ini, malangnya full stop, tak teruskan, ya enggak lah. Beruntung tuh, karena di situ nanti Anda akan melihat kuasa Allah depan mata. Melihat pokok, melihat air, melihat daun pokok, melihat semut, melihat ulat, melihat nyamuk, melihat matahari, melihat sinar matahari. Wah, luar biasa. Ini ayat yang dimasukkan objek kajian sains hari ini. Bergerak pada dua arah, satu keluar namanya afaq, satu ke dalam namanya anfus. Yang keluar namanya mikrokosmik atau makrokosmos, dan yang ke dalam namanya mikrokosmos. Dua itu saja. Nah, sebagiannya Allah jelaskan dalam surah Al-Kahfi yang sedang kita pelajari ini, yakni tentang relativity massa. Tidur 300 tahun lebih, tapi mereka yang mengalaminya merasakan hanya sehari. Macam mana lah itu, macam mana nak jelaskan. Ingat ya, kalau kita baca ini jemaah sekalian, pendekatan pemahamannya, saya ulangi, pendekatan cara memahaminya bukan menggunakan pendekatan imani semata-mata, tapi pendekatannya yakni menggunakan pendekatan akli. Apa maknanya? Cara memahaminya bukan kata aman tu billah, ya Allah kami beriman, alhamdulillah, tak payah pening-pening lah, hai beriman lah, engkau kuasa. Bukan begitu. Tapi Allah suruh kita memahaminya berdasarkan gunakan akal kita supaya bekerja.
Sebab nanti keimanan kita yang dilandasi dengan pengetahuan akan menjadi kuat. Malangnya ayat-ayat seperti ini seringkali ramai dari orang Islam ya anggap tak kisah, sambil lalu saja, kemudian amantu billah, sudah, sadaqallahul azim, ya susah. Adapun ayat-ayat berkaitan alam gaib, itu cara memahaminya dengan pendekatan imani. Kalau ayat gaib, surga, neraka, malaikat, macam mana di roh, itu sudah iman aja. Tapi kalau ayat-ayat seperti ini, ayat kauniyah, cara mendekatinya yakni dengan pendekatan akliyah, yakni memanfaatkan kecerdasan intelektual yang Allah berikan pada setiap kita, tentu sesuai dengan kemampuan kita masing-masing. Saya selalu menyebutkan, karena kita ya barangkali tidak mampu memahaminya dengan sendirinya dengan baik, tak apalah, peruntukkan masa untuk membaca hasil kajian orang yang mampu memahaminya. Paling tidak mengkaji hasil kajian orang yang mampu mengkajinya. Karena kalau kita nak mengkaji sendiri, ya jawabnya surah sadaqallahul azim lah. Mengkaji sendiri tak mampu, mengkaji hasil kajian orang mampu tak mau, ya susahlah. Itu saja kewajiban orang Islam sekarang, supaya lebih akan berubah, sehingga kualiti keislaman kita ini bertambah gitulah. Kualiti Islam kita bertambah, kualiti iman kita bertambah. Baik, itu tentang masa. Kenapa jadi begitu? Terpulang pada Allah lah. Karena ingat, seperti yang kita pelajari minggu lepas, di atas sunnatullah ada masyiatullah. Jadi berlaku karena masyiatullah. Jika Allah kehendaki, sunnatullahnya akan berjalan. Jika Allah kehendaki, sunnatullahnya akan berhenti. Dan itu dibuktikan pada kisah Nabi Uzair yang kita pelajari minggu lepas. Bagaimana Nabi Uzair dimatikan selama 100 tahun, setelah dibangkitkan ia hanya merasakan setengah hari. Kemudian Allah suruh perhatikan makanan dan minumannya, walaupun sudah berlalu 100 tahun tidak berubah, masih elok, boleh dimakan dan diminum. Sementara suruh tengok keldainya sudah ini betul-betul berlaku depan mata. Hancur leburnya keldai selepas berlalu 100 tahun, itu berikan sunnatullah lah. Sementara tidak berubahnya makanan dan minuman walaupun sudah berlalu 100 tahun, itu kelancaran kudrat, itu masyiatullah. Jadi terpulang pada Allah. Terpulang pada Allah. Bila itu kita percaya, tidak ada yang yang pelik bila dikaitkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi keduanya kita yakini itu kuasa Allah. Ketika Allah menghancurkan, mematikan keldai Uzair setelah berlalu 100 tahun, itu pun tanda kuasa Allah. Ketika Allah menghendaki makanan minuman tidak berubah walaupun telah berlalu 100 tahun, itu pun Allah sedang menunjukkan kuasanya. Sama saja. Sebab kalau tidak, nanti akan berlaku seperti mana yang melanda umat Bani Israel dahulu. Mereka yakin seseorang perempuan boleh punya anak apabila ada suami atau ada lelaki. Padahal itu sunnatullah. Perempuan boleh punya anak apabila telah bersuami atau ada dua ya. Perempuan boleh punya anak, mengandung dan punya anak, ada dua kemungkinan. Pertama, dia telah bersuami. Kedua, Quran kata baria. Dia perempuan. Yang kedua, jadi yang kedua tu jadi firefly. Apa firefly bahasa Melayu? Kufu malam. Maryam alaihissalam belum bersuami. Maryam alaihissalam bukan kufu malam.
Tiba-tiba punya anak, terkejut monyet Bani Israel. So Bani Israel kata, mana mungkin? Selama ini berapa mesti ada suami. Nah, walau itu hanya sunatullah. Allah kendaki Maryam punya anak walaupun belum suami dan bukan perempuan jahat. Terkejut mereka. Karena dianggap pelik, macam mustahil. Akhirnya tengok, Yahudi tuduh Maryam berbuat zina, kan itu mustahil dalam kepala mereka. Sementara Nasrani kemudian dituduhnya Isa sebagai anak luar nikah. Sementara Nasrani pada masa berikutnya menganggap Isa sebagai anak Tuhan. Kan pelik tak? Yahudi tuduh Nabi Isa sebagai anak luar nikah. Itu kata Yahudi. Kata Nasrani, selepas Nabi Isa dibangkitkan dan meninggalkan mereka, meyakini Isa sebagai anak. Walhal bagi Allah, huwa alayya hayyin. Kalau aku nak mengendaki, aku boleh bagi anak walaupun kau belum bersuami, tak ada masalah. Itulah Masya Allah tu. Sebab itu kedua-duanya bukti kuasa Allah. Ada perempuan punya anak, punya melahirkan anak karena telah bersuami, itu pun tanda kuasa Allah. Ada perempuan punya anak walaupun belum bersuami dan juga bukan perempuan jahat, itu pun bukti kuasa Allah. Quran telah jelaskan itu. Kan? Keldai hancur mati selepas berlalu 100 tahun, itu kuasa Allah. Makanan minuman tetap elok, tidak berubah walaupun telah berlalu 100, itu pun kuasa Allah. Jadi jangan kita melihat kuasa Allah tu hanya yang satu saja yang tak berubah itu. Itu yang selalu saya tekan di mana-mana, karena kadang kita nanti akan terpedaya seperti mana terpedaya orang Nasrani dan Yahudi dahulu. Ya. Allah menciptakan pokok pisang berbuah pisang, itu pun kuasa Allah bukan? Pokok pisang berbuah pisang, kuasa Allah. Jika Allah menghendaki pokok pisang berbuah durian, kuasa Allah. Tapi kenapa kita hanya nampak kuasa Allah bila pokok pisang berbuah durian? Tapi bila ada pisang berbuah pisang, biasa. Ini masalahnya. Wah, kok Allah tak ajar begitu? Contohnya itu tadi, Uzair itu. Kesana arahnya. Kalau kita faham betul, sunnatullah, masyiatullah. Jadi bila dikaitkan dengan masyiatullah, tidak ada benda yang mustahil. Itu aja. Tak pulang. Bagi A terasa 3 abad lebih, bagi B terasa setengah hari, ya, tak masalah. Allah sedang menggunakan kuasanya. Kenapa masa boleh memanjang, boleh memendek, boleh lama, boleh sekejap, kan? Bergantung kepada orang masing-masing kepada Allah SWT. Itu poin pertama berkaitan dengan ayat yang ke-19. Adapun yang kedua, poin kedua jemaah sekalian, dalam ayat 19, yakni di situ ada kalimat, walau bagaimanapun ya, tentang berapa lama mereka tak tahu, lainlah mereka serahkan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak apalah, tak payah kita bertekaklah sehari atau setengah hari. Allah lah yang mengetahui. Kemudian itu, fab'atu ahadakum biwarikikum hadil Madinah falyanzur ayu aska ta'aman falyatikum birizqin minhu wal yatalattaf wala yus'iranna bikum ahada. Ini poin kedua yang juga sangat penting. Mereka terasa lapar, lalu menyuruh salah seorang mereka pergi ke bandar untuk mencari makanan. Bawa warik, yakni siling, untuk memberi makanan. Pengajarannya ini kalimat fal yanzur ayyuha aska ta'aman. Tolong underline. Ini pengajarannya. Hendaklah ia orang yang disuruh pergi ke bandar cari makan itu memperhatikan, fal yanzur, memperhatikan betul-betul, supaya dapat memilih makanan yang mana yang paling suci. Kebanyakan ulama memahaminya, kebanyakanlah jumhur, yakni yang paling halal. Maklum Ashabul Kahfi ketika meninggalkan kampung halamannya, di kampung di negerinya itu tidak banyak makanan yang halal. Kebanyakan makanan adalah haram. Lebih-lebih lagi makanan daging, karena sembelihannya tidak mengikut syarak. Apa pengajarannya? Jamaah sekalian, sungguh pun Ashabul Kahfi ini dalam keadaan lapar yang amat sangat,
Dan untuk mendapatkan makanan tidaklah mudah karena perlu keluar gua pergi ke bandar. Sementara mereka masih yakin hidup pada zamannya. Saya ulangi. Ashabul Kahfi ketika bangun daripada tidur itu dia fikir, dia yakin masih hidup pada zamannya. Masih fikir kedainya masih sama, orangnya sama, penguasanya sama. Jadi pastilah merasakan nyawanya terancam kalau tidak berhati-hati. Dalam keadaan yang darurat seperti itu, dahlah keadaannya tidak aman, dirasa oleh mereka. Makanan yang halal pula susah dicari. Tapi pesanannya, pastikan makanan yang kamu beli, yang kamu dapat untuk kita tu yang azka, paling bersih, paling halal. Maksudnya apa? Bab makanan ini mas kalian bayangkan ya, dia sanggup meninggalkan kampung halaman. Dan waktu itu risikonya bila tertangkap dibunuh. Kalau orang sanggup melakukan seperti itu, risikonya dibunuh, takkan tak tahan diuji dengan perut lapar. Kena kita ni lapar tau, dan dalam keadaan aman tak apalah, Yunan makan apa sih aku pulun je lah. Tak boleh, sia-sia akidahnya kan. Berjuang mempertahankan akidah, risikonya mati pun dia sanggup, takkan diuji dengan kelaparan. Tak apa, yang penting dapat, asal kenyang. Allahu Akbar. So dalam keadaan seperti ini, Ashabul Kahfi masih mementingkan akidahnya. Jangan sampai akidahnya tercemar hanya kerana ujian perut lapar hingga ambil saja makanan, tak kira halal maupun haram. Tetap wajib memastikan makanan yang dimakan halal, walaupun mencarinya dengan susah, itu pun dapat sikit. Kalau kita mungkin fikir ya, kenapa sekali tak kata darurat saja? Kan darurat. Makanan haram, makanan halal sikit, nak keluar pun takut kena tangkap. Apa je lah, yang penting dapat cepat-cepat balik. Ini kan darurat. Jangan sikit-sikit darurat bab makanan. Jangan. Sebab ini ujian. Tadi diuji apa? Ketika ia meninggalkan kampung halaman, masuk ke gua atau tidur, mereka asal diuji keimanannya kan? Ujian iman, ujian agama. Sekarang bangun tidur, lapar, perlu makanan. Ini nama ujian. Ujian apa tu lapar? Lapar ujian iman atau ujian apa? Lapar kemudian nak keluar pula, dia fikir ini bahaya ni, aku keluar kan ada apa tentera diraja dapat mengesan tangkap mati aku. Ujian apa ni? Lapar. Jamaah sekalian, fitnah apa ya? Fitnah ujian. Secara umum ada dua ujian yang Allah akan tipukan pada manusia. Khasnya orang mukmin itu ada dua. Satu namanya fitnatuddin, fitnah agama. Yang kedua fitnatud dunya, fitnah dunia. Yang pertama, ujian itu berupa ujian agama. Jadi mangsanya agamanya. Jika ia gagal menghadapi fitnah pertama ini, agamanya akan tercemar, agamanya akan hilang, boleh jadi. Sementara fitnatud dunya, bila seorang itu gagal, tak mendapatkannya, ya dunianya akan hilang. Susah juga, tapi hanya susah di dunia. Contoh umpamanya, kalau kita lapar, kematian, hilang barang, berusaha gagal, perniagaan lingkup, itu fitnah apa namanya? Dunia.
Itu fitnah dunia. Kemiskinan, COVID-19, itu fitnah dunia. Dibuang kerja, fitnah dunia, kan? Dibelenggu di hutang keliling pinggang, fitnah. Kerana tak sabar dengan fitnah dunia, susah sana sini, akhirnya ia mencuri, mengambil hak orang lain untuk menutup kesusahannya, untuk membayar hutangnya. Satu-satunya cara, ya apa boleh buat? Uri. Ada peluang pula untuk rasuah. Terima aje lah. Kalau aku tolak, maknanya masalah ekonomi rumah tangga tak akan selesai. Tapi kalau aku terima, masalah ekonomi rumah tangga dapat diatasi, tetapi rasuah itu berdosa. Kalau orang terjerumus dalam rasuah, itu mana dia terkena fitnah apa tu? Fitnatuddin. Yang tercemar, yang hancur agama dia. Walaupun mungkin masalah dunianya dapat diatasi. Betul? Dunia mungkin senyum sekejap. Kalau selepas itu malakul maut datang, disiksa teruk itu. Disiksa teruk. Orang yang gagal menghadapi fitnah agama, ini dosanya besar. Mati tak diampunkan, neraka. Orang ditimpa fitnah dunia, tidak dosa. Orang sakit tidak dosa, ya mas sekalian. Sakit, miskin, hilang barang, lingkup, dibuang kerja, tidak berdosa. Bahkan jika ia bersabar, jalan ke surga dilorongkan oleh Allah. Jika sabarlah. Orang mati karena sakit, apakah masuk neraka? Tidak. Boleh jadi masuk surga bila semasa sakit ia sabar. Tapi orang sakit kemudian berobat dengan cara syirik, jumpalah Tok Sami yang sentiasa pakai ihram. Dia sepanjang tahun pakai ihram je, hanya kainnya tidak putih lah. Lalu diobat dia dengan bahasa tak tahu itu bahasa Arab ke bahasa apa? Ya mungkin bahasa Arab, tapi tak ada idhar, ada gunah aja. Jampingnya gunah semuanya. Itu gunah semua. Dan sembuh. Sehat dan sembuh. Betul kan? Sakit itu fitnah dunia. Jika ia sabar dan mati, masuk surga. Sakit fitnah dunia karena tak sabar dengan fitnah, kamu jumpa Sami buat rawatan syirik. Bila orang buat rawatan syirik, itu fitnah apa tu? Syirik. Fitnah agama. Walaupun dia sehat, agamanya melayang. Lalu apa artinya orang sakit kemudian mati, masa sakit sabar, apa ruginya? Dia masuk surga. Dan apa untungnya orang sakit walaupun sembuh, tapi sembuhnya karena jumpa muhrim yang sepanjang tahun itulah. Sehat tapi dosa besar. Tapi itulah kadang manusia ini lebih takut fitnah dunia daripada fitnah agama. Sebab fitnah agama tidak terasa ruginya. Orang mencuri tak merasa rugi, bahkan untung. Orang rasuah tak merasa rugi, bahkan untung. Tapi coba kalau orang lingkup perniagaan, orang hilang barang, kebakaran. Jadi biasanya orang tak mampu nak bersabar dengan fitnah dunia. Yang itu pula buat tak tahu. Bila fitnah agama, buat dono ya. Buat dono tu buat dono lah, buat nohen aja lah, buat Nih, jadi Ashabul Kahfi diuji oleh Allah dengan dua sekali. Pertama diuji dengan fitnah dunia, fitnah agama. Dia mengambil pendirian tegas melawan pendirian rajanya dan rakyatnya. Aku hanya akan menyembah Allah. Apa-apa yang berlaku, bersedia. Larilah kalau nak ditangkap dari bunuh. Luar biasa tu kecutnya ya sekalian. Tapi Allah lindungi. Lulus menghadapi ujian agama. Begitu bangkit, diuji Allah dengan ujian dunia. Lapar perut dia.
Adakah karena lapor ni kemudian cari makanan sesuka hati, yang penting kenyang, halal haram tak kisah? Kalau dia fikir tak, yang penting kenyang, halal haram tak kisah, gagal lagi fitnah agamanya. Tapi dia berjaya. Pilihlah yang paling halal. Masya Allah. Ini pengajaran yang luar biasa. Sebab apa? Fitnah agama itu lebih berat daripada fitnah dunia. Fitnah dunia ni jamaah sekalian, kalau kita sabar malah diampun dosa kita, masuk surga. Orang miskin, orang jatuh, orang buang kerja, orang susah, orang ditimpa tsunami, orang tidak berdosa dan tidak akan masuk neraka. Apabila ia sabar bahkan masuk surga. Jika ia mengeluh barulah berdosa. Tapi kalau orang ditimpa fitnah agama, pasti berdosa. Fitnah agama itu jemaah sekalian melanggar larangan Allah. Tinggal perintahnya atau langgar larangannya, itulah fitnah agama. Senang aja. Kalau kita nak cari contoh, apa contoh fitnah agama? Senang. Apa saja perbuatan yang ada meninggalkan perintah agama atau melanggar larangannya. Ya, jadi yang lebih berat fitnah agama. Dan itu jamaah boleh lihat caranya dengan agak cermat. Dahulu pernah kita pelajari, yakni tafsir 2 surah Al-Mu'awwidhatain. Tunjuk sana. Dulu pernah kan, wah itu dah lama dah di kampus lama menghadap ke sana dulu. Tafsir surah Al-Mu'awwidhatain. Apa surah Al-Mu'awwidhatain? Surah 2 Qul. 2 surah terakhir itu kan Mu'awwidhatain. Kan Qul a'udzu kan? Falak pun Qul a'udzu, Anas pun Qul a'udzu. Nama surah itu Al-Mu'awwidhataini. Kalau Qulhu nama surah Ikhlas kan. Qulhu kan surah Ikhlas. Jadi ada Qulhu Falak Binas. Coba perhatikan surah Al-Falaq, Qul a'udzu bil falaq. Itu Allah menyuruh kita berlindung dengannya dari apa? Nah, ya ini untuk recall kita, memori lah, ingat ke tidak. So ini penting nih. Ini kaitannya dengan fitnah. Dalam surah Al-Alaq, Qul a'udzu bil falaq, Allah suruh kita berlindung dari fitnah apa? Di situ dalam ayat itu. Qul a'udzu bil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Allah suruh berlindung pada menurut kita berlindung kepadanya daripada satu, min syarri ma khalaq. Apa tu? Min syarri ma khalaq. Keburukan makhluk. Keburukan apa yang Allah cipta. Kan? Api itu memberi manfaat, tapi api juga boleh menimbulkan madarat. Betul kan? Angin itu boleh memberi manfaat, tapi angin juga boleh menimbulkan madarat. Jadi apa saja ciptaan Allah ini ada potensial untuk menimbulkan madarat. Allah suruh kita berlindung daripadanya. So, fitnah apa tu? Fitnah apa namanya tu? Dunia atau agama? Angin ribut bersolah, api meletuplah, pipe gas meletuslah, apanya? Dunia itu min syarri ma khalaq tu itu lah. Min syarri ghasiqin idza waqab, berlindung pada Allah daripada kejahatan malam apabila telah gelap gulita. Bila malam sudah gelap gulita, macam-macam keburukan boleh berlaku. Orang nak katok masuk rumah orang, tunggu malam gelap gulita. Kena cari gelap, lampu padam, itu pun kena pakai baju hitam. Tak boleh baju yang menyala-nyala. Itu pun kalau dia nak batuk-batuk ditahan, nak bersin tak berani. Jalan pun kena berjinjit-jinjit. Kan? Malam hari itu boleh menimbulkan macam-macam bencana. Binatang buas ke, kalau orang duduk di tepi hutan lah. Fitnah apa tu? Pencuri ke, binatang ke, ulau ke apa? Fitnah
dunia syariah. Wa min syarrin nafasati fil uqad. Jadi beliau daripada apa tu? Ahli sihir. Ahli sihir, tukang apa namanya tu? Tu main tuju orang, apa namanya? Tuju, ilmu tuju ya namanya. Ya. Ini fitnah dunia atau fitnah agama? Karena A dengki pada B, lalu A main sihir. Wah, kasih perutnya sakit lah, kepalanya berpusing 7 keliling lah. Tak boleh jalan lah. Fitnah dunia, kejahatan li sihir kan. Kemudian yang terakhir apa? Wa min syarri hasidin idza hasad, kedengkian orang. Itu fitnah apa? Kedengkian orang. Itu fitnah dunia atau fitnah agama? Orang dengki kita, sanggup dia jadi gunting dalam lipatan, sanggup dia jadi musuh dalam selimut. Fitnah. Jadi semua fitnah yang Allah sebut dalam surah Al-Falaq, semua fitnah dunia. Tolong faham itu betul, jangan sampai salah faham. Nah, Allah suruh kita berlindung kepadanya, kepada Allah dari fitnah dunia yang jumlahnya ada berapa tu tadi? 1, 2, 3, 4. Berapa tu? 4, 5, 6. Tak apa, kira sendiri. Kira sendiri. Salah saya tak tahu. Pasal depan mata tak kena. Allah suruh kita berlindung daripada fitnah dunia yang bukan hanya satu. Allah hanya suruh kita panggil dia dengan berapa namanya? Dengan berapa nama? Dalam ayat itu. Satu nama saja. Apa dia? A'udzu birabbil. Satu saja. Aku berlindung dengan Rabbul Falak. Allah suruh kita berlindung dengannya dengan satu namanya daripada 4 jenis fitnah dunia. Faham kesimpulannya? Sekarang surah An-Nas. Itu fitnah apa tu surah An-Nas? Tengok sendiri supaya faham. Saya tak mau depok kata. Kalau jamaah lain kali tanya, saya dengar saran macam ni, sarah itu betul. Itu belum belajar. Belajar kena rujuk sendiri. Dalam surah An-Nas, Qul a'udzu bin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Daripada kejahatan bisikan makhluk yang membisik, alladzi yuwaswisu fi sudurinas. Bisikan itu membisik dalam hati-hati manusia. Pembisik-pembisik jahatnya yakni minal jinnati wan nas, gula manusia dan jin, atau jin dan manusia. Jadi ada berapa fitnah di situ? Fitnah apa namanya itu? Fitnah dunia atau fitnah agama? Mohon pada Allah daripada kejahatan pembisik dalam hati yang memberikan ini. Fitnah agama, membisikkan dalam hati yang diperangi nafsu kita supaya menyeleweng, sesatlah, kufurlah. Ada berapa situ fitnah? Dalam An-Nas ada berapa? 1 saja mah, kenapa 3? Allahu Akbar. Kesimpulannya, mohon pada Allah berlindung pada kejahatan setan. Itu saja. Setan itu kerjanya membisikkan hati manusia untuk buat jahat, untuk tinggal suruhan, untuk langgar larangan. Jadi kalau itu ada berapa fitnah itu? 1 aja mah. Namanya fitnah agama. Okey. Allah suruh kita berlindung dari fitnah agama. Allah suruh kita memanggil namanya dengan berapa nama? Dalam surah itu 3. 1, Qul a'udzu birabbin nas. 2, malikin nas. 3, coba jamaah, kalau jamaah cermat memahaminya, berlindung daripada 1 fitnah, Allah suruh kita berlindung dengan 3 namanya. Fitnah agama kan? Jadi memohon kepada Allah berlindung daripada fitnah agama, kita hendaklah sebut 3 nama Allah.
Surah Al-Falaq, Allah suruh kita berlindung daripada 4 fitnah dunia, hanya perlu menyebut satu. Kesimpulannya bahwa kenapa? Fitnah agama lebih berat, lebih dahsyat daripada fitnah dunia. So itu kalau setakat lapor, alah itu kecil mah. Orang mati kerana lapor tak berdosa. Jadi jangan kerana lapor kemudian yang penting makan aja lah, halal haram tu nombor 3 lah. Wih, macam mana ni? Dalam keadaan seperti itu pun Allah Ashabul Kahfi pastikan yang masuk dalam perutnya halal. Bagaimana pula kita hari ini? Kadang-kadang kita taklah sekritikal Ashabul Kahfi, tapi nak pastikan yang halal kadang-kadang dah tak terlintas. Wah, lalu di mana iman kita? Itulah yang Allah ajarkan kepada kita ni. Jadi penting tu nasihat kawannya tu, pastikan makanan yang kamu nak ambil, nak beli itu yang paling halal. Karena sia-sia kita mempertahankan iman kita, mempertaruhkan nyawa kita dan kita berjaya, akhirnya kita tak berjaya diuji dengan makanan. Allahu Akbar. Dan tidak mudah kerja ini. Kenapa? Wal yatalattaf. Nasihatnya untuk kamu dapat memastikan memastikan dapat makanan yang halal dan tidak ada orang yang mengesan perasaan yang kamu ini orang yang wanted. Pertama, wal yatalattaf. Hendaklah berlembut. Mana tingkah laku kamu tu jangan terlalu mencolok lah. Jangan terlalu mencolok. Makna tingkah laku kamu, perangai kamu, tindakan kamu jangan mengundang perhatian orang. Yang bersahaja saja. Yang bersahaja. Jangan buat yang pelik-pelik. Jangan berperangai yang bukan-bukan. Walaupun dia sudah yatalattaf, tapi masih juga dapat dikesan. Pasal apa? Pertama, pakaian mereka sudah berbeza dengan pakaian orang pada zaman itu. Sehingga orang yang di pasar pelik. Ini orang apa ni, pakaiannya lain ni. Ini pakaian di zaman bila ni? Pakaiannya lain. Bahasanya pun sudah ramai yang kurang faham. Coba macam mana tu? Bahasanya ramai yang tak faham. Lebih-lebih lagi koin yang digunakan, ini ada gambar Yanus, ini orang mana budak ni? Tengok. Wah, sudah berusaha bersungguh-sungguh jangan sampai ada orang perasan siapa mereka. Tapi usaha yang kedua ni nampaknya gagal. Karena itulah penampilannya berbeza, pakaiannya berbeza, bahasanya sudah agak lain. Ialah bahasa sudah berlalu 3 abad lebih zaman sekarang, pasti berubahlah. Kita pun saya yakin kalau hari ini katakanlah, ini jika adalah katalah hang tuah itu pahlawan yang ada dan sekarang bangkit dari kubur lalu berpidato bersarah katalah di dataran Merdeka, di dataran pahlawan Melaka katanya orang Melaka. Saya ingat sastrawan Melaka pun pening. Ini bahasa apa yang tuan? Dia cakap Melayu tapi bahasa dia dah lain dah. Susunannya dah lain, kata-katanya dah lain dah. Itu baru hang tuah. Ashabul Kahfi 3 abad lebih, bayangkan macam mana bahasanya. Sedangkan menurut pakar bahasa seluruh dunia, setiap 100 tahun, 1 abad pasti ada perubahan. Semua bahasa, kecuali bahasa Arab lah. Bahasa Arab tak ada rubah. Betul. Itu keistimewaan dia. So itu jika sekiranya hari ini Nabi Muhammad katalah bangkit, hidup semula katakanlah, ditakdir hidup semula, lalu mereka khutbah Jumaat di Masjid Bangsar, ramai yang faham. Bahasanya sama. Assalamualaikum, alhamdulillah, semua faham. Anggu-anggu. Tak ada yang berubah. Itu keistimewaan bahasa Arab. Satu saja bahasa yang tidak akan berubah ditelan zaman. Tapi bahasa yang ajaib ini, ya kadang kurang dikuasai oleh ramai orang, termasuk orang Islam sendiri. Itu malang sekali. Sebab itu kenapa Allah pilih bahasa Arab, bahasa Al-Quran itu ada, bukan kebetulan. Ada keistimewaan. Jadi kalau jamaah ingin belajar bahasa yang tidak akan mengalami perubahan walaupun sudah ribuan tahun, bahasa Arab. Selain bahasa Arab pasti berubah. Garanti.
Garanti. Contoh mudah itulah. Hang jebat ngamuk di dataran pahlawan. Bahasanya pun orang tak faham. Tak apa-apa dah cakap ni. Sebab saya nak cakap dah sahdan tiba-tiba tu. Sahdan tu ada pun. Faham ya? Jadi ini dia. Ujian iman lulus, kemudian diuji dengan ujian dunia lulus juga. Setelah kedua-dua fitnah yang Allah timpakan pada Ashabul Kahfi ini dilalui dengan jayanya, rahsia mereka telah diketahui oleh masyarakat pada zaman itu. Lalu mereka segera balik ke gua. Ya, dalam jangka masa yang tidak lama Allah matikan mereka. So riwayat mereka selesailah. Masya Allah, inilah orang yang paling beruntung di dunia selain para nabi lah. Hidup di dunia kerjanya hanya tidur. Mati di akhirat masuk Allahu Akbar. Tidur pun tak perlu makan, tak perlu susah payah, tak terperangkap dalam traffic jam hari-hari, tak pernah fikir barang dapur naik harga. Tak ada. Nak fikir anak nanti belajar kat mana. Anak dapat keputusan cemerlang, bingung nak hantar universiti mana. Anak gagal, pening juga. Hidup ni saya kan pening kan. Anak gagal pening, anak berjaya pening. Anak dapat kerja pening kerana terpaksa pergi jauh daripada keluarganya, terpaksa pisah benua. Ashabul Kahfi tak mengalami itu semua. Syaratnya itu, poin terpenting, orang yang berjaya menghadapi dua jenis ujian di dunia, matinya husnul khotimah, ganjaran surga. Setiap orang diuji oleh Allah dua ini, walaupun bentuk ujiannya berbeza. Bentuknya berbeza. Ya, Suhabi diuji seperti itu. Kita macam-macam lah. Kita macam-macam. Tapi sebanyak manapun jenis ujian yang berlaku di dunia ini, semua ada dua kategori ini saja. Kalau bukan ujian dunia, ya ujian agama. Itu saja. Dan kita wajib lulus. Surah Al-Kahfi 19 mengandung dua jenis ujian yang Allah timpakan kepada Ashabul Kahfi, dan Aswaki berjaya mengarungnya dengan jayanya. Setelah diketahui rahsianya, oh rupanya anak muda yang selama ini jadi cita masyarakat, rupanya ini orangnya patut, pakainya lain, bahasanya lain, duitnya memang tak ada nilai. Kalau dijual beli tak ada orang, tapi nilainya tinggi pasal duit apa ya? Antik kan? Wih, kalau ada sekarang harganya berapa harganya tu? Katalah ada orang yang menyimpan koin yang asli yang digunakan Ashabi untuk beli barang tu. Harganya tak tahulah ni. Atau kalau dia katalah masih punya periuk lah dan periuk dijual, mahal tu. Masya Allah. Ini Ashabul Kahfi layak bergelar waliullah. Memang begitu gelarannya. Kewaliullah dalam arti kata kekasih Allah, atau orang yang dilindungi oleh Allah, atau orang yang sangat dekat dengan Allah, sehingga semua jalan hidupnya dipilih oleh Allah, dipilihkan oleh Allah. Orang perlu makan, dia tak perlu makan, sudah sihat walafiat. Orang tidur sekian jam mesti bangun, dia tak bangun, ya sudah, dia sihat. Semua dilakukan oleh Allah SWT sebagai tanda walayah Allah kepadanya. Baik, itu pengajarannya ya. Itu pengajarannya. Adapun dari segi pengetahuan, jamaah boleh tambah, boleh tidak. Contoh umpamanya biasanya kalau sampai ini orang akan tanya, kenapa Walayat Talatuf tulis dakwat merah katanya. Itu pengetahuan saja. Tahu pun tak apa, tak tahu pun tak apa. Kalau dalam Quran besar kan Walayat Talatuf biasanya tulis dengan dakwat merah, karena dipercaya sebagai nisful Quran, dipercaya sebagai pertengahan Al-Quran. Jadi sebelum dan selepasnya itu sama banyak, pertengahannya wal kalimah wal yatalataf, wal yatalataf. Dan itu perbincangan di kalangan ulama adalah, tapi itu sebagai knowledge saja, sebagai knowledge, tidak ada pengajaran. Maknanya tahu pun
okey, tak tahu pun tak apa gitulah. Kalau masih ada masa, ya belajarlah. Kalau rasa masa tak cukup, ya cari yang lebih utama. Itu sajalah maksudnya. Karena ulama tafsir, contoh Imam As-Suyuti, seorang pakar ilmu Quran, dalam kitabnya Al-Itqan, beliau juga mengatakan, kata beliau, inna nisfa fil hurufil kaf min nukra. Beliau berkata bahwasanya huruf pertengahan Al-Quran ini, yakni bukan huruf lam dalam walayat al-lataf, tapi huruf kaf dalam nukran, dalam nukran dalam surah Al-Kahfi juga. Dalam surah Al-Kahfi nanti akan sampai nanti ayat yang ke-74. Jadi mereka berbeza pendapat lah. Ada yang percaya, ada yang meyakini al-lataf itu pertengahan Quran, ada yang kata tidak, ada yang kita. Imam Zarkasi dalam kitab Al-Burhan bahkan menyatakan bukan al-lataf, tapi dalam kalimah tastati. Tastati itu juga ada dalam surah Al-Kahfi tadi ayat selepas nanti. Sebab itu saya kata tadi, tahu tak apa, tak tahu pun tak apa. Itu knowledge ya. Kalau masih ada masa, sila pelajari karena masih ada masa, kan? Kalau masa dah suntuk, ya belajarlah yang lebih utama, begitulah. Bahasa saya, kalau jamaah rasa-rasa masih wadduha, sila pelajari. Tapi kalau sudah merasa wal asri, ya tangguhlah gitu aja lah. Sebab itu knowledge ya. Pengajarannya yang penting. 2 jenis fitnah Adam ini, asal bagi berjaya, mati terus masuk surga. Dan itu berlaku bagi setiap kita. Kenapa sahabat-sahabatnya memberi nasihat kepada seorang mereka yang disuruh ke bandar cari makanan ini agar berhati-hati, jangan bersikap yang boleh menimbulkan kecurigaan perhatian orang lain. Alasannya cukup jelas. Ini dia, takut nanti sia-sialah dia meninggalkan kaumnya tidur dalam gua ini jika kaumnya nanti mengetahui. Ayat 20. Dan ini juga keajaiban lagi sekali. Innahum iyadharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idzan abada. Tolong terjemahkan. Innahum, sunya mereka. Mereka siapa ni? Sehingga mereka siapa ni? Orang-orang yang ada di bandar itulah, orang-orang masyarakat lah. Ini jamaah sekalian ya, Ashabul Kahfi tak kira yang menyuruh atau yang disuruh, mereka masih yakin bahwa ketika bangun dari tidur itu, mereka hidup pada zaman ketika mereka dia fikir masih hidup pada zaman ketika mereka masuk. Orangnya masih sama, negerinya sama, kerajaannya sama, rajanya sama. Bayangkan sampai begitu sekali. Tak ada rasa berubah sama sekali. Sebab itu kalau ada mufassir mengatakan dalam ayat sebelumnya, jika engkau melihat mereka, kamu akan lari ketakutan. Kenapa? Karena kuku mereka panjang, rambut panjang. Itu nampak tidak masuk akal lah. Ada mufassir pendapat begitu. Karena kukunya sangat panjang, karena sudah berlalu 300 tahun. Rambut tak bergunting. Kalau macam itu mereka sedar lah. Takkan sehari pun dah sepanjang ini kuku aku. Bukan itu sebetulnya. Jadi mereka kata yang Ashabul Kahfi yang menyuruh inilah, yang tinggal di gua inilah, sesungguhnya mereka, yakni orang-orang di luar sana, iyadharu alaikum, jika yazharu ala, mengetahui, jika mereka mengetahui akan kamu, orang kampung, orang luar sana, nanti bila mereka tahu siapa kamu, ya habis kamu. In yazharu. Jadi kata menurut kepercayaan Ashabul Kahfi, agar orang di luar itu mustahil tahu atau pasti tahu.
Orang yang ada di luar di bandar yang okeylah bahasa Melayu bandar di pasar dia nak pergi itulah. Agar nanti orang di luar itu menurut kepercayaan mereka pasti mengetahui siapa mereka atau mustahil mengetahui siapa mereka siapa. Pasti atau mustahil? Keduanya salah, yang betul mungkin. Mungkin iya, mungkin. Dari mana tahu? Takkan lupa kaidahnya. Allah gunakan in. Jangan lupa kaidah-kaidah seperti ini. Bila Allah mulakan ayat dengan in, maknanya ayat apa yang disebut selepasnya itu sesuatu yang mungkin iya, mungkin tidak. Jika ayat bermula dengan lau, apa yang disebut selepasnya benda yang mustahil berlaku. Bila ayat bermula dengan idza, apa yang disebut selepasnya sesuatu yang pasti berlaku. Hanya perlu ingat 3 dama, bukan banyak. Jadi kalau sikit mudah diingat, kalau banyak senang dipilih. Jadi belajar tu senang. Kalau banyak macamnya senang dipilih, kalau sikit mudah diingat. In, lau, idza. Di sini in. Maknanya boleh jadi mereka nanti akan perasan siapa kamu. Boleh jadi tidak. Sebab itu gunakan in. Sebab kalau mereka nanti perasan kamu atau kita ini orang-orang yang dicari selama ini, sebab kita baru 1 hari meninggalkan mereka. Kaki tangan raja yang zalim pasti masih bergerak sana sini mencari ke seluruh pelosok negeri ini. Habis kalau nanti mereka tahu, yarjumukum, kata dia, pasti mereka akan merajam kamu. Mana kamu akan dibunuh dengan cara yang menyakitkan. Dirajam itu dibaling dengan batu hingga mati. Kalau dibaling 300 kali belum mati, teruskan lagi. Kalau dilempar batu 2 kali dah mati, ya sudah. Sebab rajam itu maknanya membunuh, matikan orang dengan cara dilempar batu. Atau kalau tidak, ada yang kedua, au yu'idukum fi millatihim. Atau mereka ada yu'idu. Ada yu'idu id. Ada Idul Fitri, Idul Adha, apa id? Mengembalikan kamu atau memaksa kamu kembali fi millatihim, dalam agama. Baik, au itu jamaah sekalian, terjemahnya bukan atau. Au dalam ayat ini terjemahannya hatta, sehingga. Ini dalam kaidah bahasa terjemahan. Au di sini terjemahnya bukan atau, tapi hatta, sehingga. Jadi terjemahnya, jika mereka mengetahui kamu, pasti mereka akan rajam kamu, sehingga. Hatta. Atau makna kedua, illa. Apa makna illa? Kecuali. Tapi hatta lebih tepat. Sehingga mereka berjaya mengembalikan kamu dalam agama. Jadi katalah kamu ditangkap oleh mereka, lalu kamu dirajam, dibunuh dengan batu. Kamu dirajam 3 kali, kamu dah tak tahan sakit, lalu kamu berjanji tak apalah, okeylah aku murtad baliklah. Baru mereka berhenti. Sebab tujuan mereka bukan nak membunuh. Tujuan mereka, kata Ashabul Kahfi yang tinggal ni, yakni nak memurtadkan mereka semula, nak paksa mereka balik dalam agama asal. Tengok bagaimana Ashabi langsung tak perasan yang benda itu sudah berlalu 3 abad. Dan bila mereka berjaya tangkap kamu dan berjaya menyesatkan kamu, mengembalikan kamu dalam agama lama, terpaksa kita murtad karena tak tahan rajam, walan tuflihu idzan abada. Tengok. Dan tidak sekali-kali kamu akan berjaya idzan, ketika itu abadan, selama. Masya Allah. Tidak berjaya selama-lamanya, maknanya apa tu? Rugi kan? Rugi selama-lamanya. Sia-sialah. Tuflihu, berjaya. Apa maksud berjaya ni ya?
berjaya. Dulu telah saya sampaikan begini ya mas sekalian ya, berjaya atau kejayaan, berjaya atau masalah kejayaan dalam Al-Quran ini ada beberapa istilah. Ada beberapa istilah. Ada yang pertama namanya Al-Fawz. Ada baca Al-Quran Al-Fawzul Azim, Fawzan Azima. Ada? Terjemahnya apa? Al-Fawzul Azim, kejayaan yang agung, Al-Fawz. Yang kedua Al-Fathu, itu pun kejayaan juga, kemenangan. Idza jaa nasrullahi wal fathu inna la fatahna laka fatham mubina, kejayaan, kemenangan. Yang ketiga Al-Falahu, pun kejayaan juga, kejayaan. Ketiga-tiga ini dalam bahasa Melayu terjemahannya sama, ya mirip. Bolehlah ketiga diterjemahkan kejayaan. Tetapi di dalam Al-Quran penggunaannya berbeza. Kali-kali saya nyatakan di dalam Al-Quran tidak ada kalimat yang berbeza, melainkan makna maksud yang ketika pun pasti berbeza. Baik. Al-Fawzu itu merujuk pada kejayaan akhirat semata. Merdeka daripada neraka, masuk surga, itulah Fawz. Fawzul Azim, Fawzul Azim, Fawzan Azima. Itu maknanya orang yang dapat Fawz, maknanya orang yang berjaya di akhirat, bebas daripada neraka, masuk surga. Jadi beruntung orang yang bernama itu Fauzi, Fauzan, Fauzia, Faiz, Fawas. Apa lagi? Fas. Yang maknanya sama itulah. Al-Fathu itu kejayaan dunia. Kalau Al-Fathu kejayaan merujuk kepada kejayaan dunia. Berperang melawan orang kafir, menang, berjaya. Ditindas, dizalimi, dijajah oleh penjajah zalim, katakanlah saudara kita Muslim di Gaza ditindas, zalimi oleh Zionis Israel umpamanya. Suatu hari bila sudah masanya mereka berjaya menghalau Israel atau mungkin mencincang Zionis, dan saudara Muslim Gaza merdeka sepenuhnya, maka kemerdekaan yang mereka perlu hingga mampu menentukan masa depan mereka sendiri namanya Al-Fathu. Okey tak okey tu? Okey, takkan dunia semua orang pasti nak. Daripada tertindas menjadi merdeka, daripada susah menjadi senang, daripada dizalimi akhirnya terbebas dari kezaliman. Itu nak Al-Fathu, dunia. Adapun Al-Falah itu merujuk pada kejayaan dunia akhirat. Dunia berjaya, akhirat pun ya. Jadi kalau dalam bahasa mudah, inilah kalau kita nak mengingat secara mudah, fauzun, fauzun campur fathun equal falah. Itu untuk mudah ingatlah. Saya tak kata kaidah yang betul. Jadi kalau orang mendapatkan kejayaan dunia pun berjaya, fatah al-fathu, akhirat berjaya al-fauz, orang itu dapat al-falah. Patutlah sehari 5 kali kita dipanggil oleh Allah, hayya alal falah. Itu bukan main-main tu. Allah yang panggil, kita buat nohin aja, memekik aja, apa baru nak rehat, falah falah falah, hayya salah falah, apa dah nak tidur pun susah. Tiba-tiba mekik, dia kata orang tak salah, dia kata salah katanya. Wah, kawan tu hayya ala solah, dia kata orang tak salah, dia kata salah. Siapa yang salah?
Masya Allah, beruntung jamaah sekalian kita diingatkan oleh Allah. Dan tahukah jamaah sekalian, tapi kadang kurang di-highlightkan ya, tolonglah disampaikan, khasnya di masjid lah, mungkin ada yang betul di masjid, bagilah semangat. Dan memang itu semangat daripada Rasulullah, keistimewaan, keutamaan muazzin di akhirat. Muazzin itu di akhirat akan dapat keistimewaan yang orang lain tak dapat dan mudah dikenal. Satu di antaranya yakni tengkuknya panjang. Bukan merupakan cacat ya, tapi merupakan kecantikan. Apa? Orang Melayu apa kalau? Jinjang. Nah, orang yang namanya jinjang itu merupakan kecacatan atau keindahan? Keindahan. Dan itulah pahala yang Nabi beritahukan kalau berikan pada muazzin. Muazzin itu Bilal lah. Besar sekali pahalanya itu. Allah sangat sayang. Bayangkan, setiap hari 5 kali dipanggilnya suara maya, solatlah, solatlah. Marilah meraih kejayaan dunia akhirat. Bila ikhlas itu akhirat nanti dapat ganjaran yang orang lain tak dapat sama sekali. Jadi mulia itu jadi muadzin sebenarnya, sangat-sangat mulia. Namanya falah. Nah, dunia akhirat. Tak ada tasjid ya, kalau di dua tasjid falah maknanya farmer, petani. Jadi jangan hayya 'alal fallah. Itu. Wah, kono nak fasih-fasihkan malah salah. Hayya 'alal fallah. Orang yang faham, oh Allah suruh kita hamba semua jadi petani, tak boleh peniaga mah. Tak boleh jadi pegawai kerajaan, tak boleh. Jadinya kena jadi petani. Coba al-fallah. Bubuh tasdid aja maknanya jadi petani. Karena memang antara falah petani dengan falah kejayaan itu ada kaitannya. Orang yang banyak kejayaan itu sebenarnya petani ya mas sekalian, pecocok tanam. Ingat, ada satu riwayat athar, kalau disanakan pada Nabi ada yang mengatakan itu dhaif, jadi katakan dasar athar. Allah beri rezeki pada hambanya, yakni 90% dalam perniagaan, 10% dan Allah berikan rezeki pada hambanya 90% dalam perniagaan, dan Allah beri keberkatan rezeki pada hambanya melalui bercocok tanam, bertanam, bertani, berkebun. Maknanya rezeki yang paling banyak keberkatannya rezeki Allah lah, yakni dengan rezeki melalui iya, jamaah punya kebun lalu tanam sendiri, nak dengki pada siapa? Pergi kebun sendiri, tanam sendiri, nak dengki pada siapa ya? Takkan dengki pada pokok pisang. Ya Allah, keberkahan luar biasa tu jemaah sekalian, tanam sendiri berpuluh-ribu. Kadang baru lepas tanam tengok mulai bunga itu pun dah alhamdulillah, dah mulai bertunas. Itu baru berbunga. Bila berbuah tu alhamdulillah. Dapat memetik buahnya dan dapat rasa rasanya lain katanya. Mangga tanam sendiri dengan mangga beli lain rasanya, kata dia. Bukan itu saya tengok bila orang punya kebun mangga, lalu dipetiknya, nak makan sendiri terlalu banyak, tak habis, nak jual sikit sangat. Akhirnya apa? Rela hati tanpa dipaksa oleh siapa, dibawa, letak bakul, letak dalam punet, bawa pergi kelas. Kawan-kawan, siapa yang nak mangga ambil ya tu, ada yang masih muda bolehlah untuk kita. Percuma tu, wah tak sebanyak manapun. Dan tidak ada rasa segan, rasa malu bersedekah dengan hasil tanam sendiri kan, walaupun hanya sikit, walaupun hanya daun kesum. Daun kesum ke apa namanya tu, 50 buah kantan, tak malu. Dan itu adalah, bayangkan tu keberkatan dia, Masya Allah. Tak kira yang belikan tu orang kaya, orang miskin, yang ada rasa tak ada. Tapi coba kalau duit, malu. Ada orang yang tiap bulan dapat gaji puluhan ribu, setiap bulannya lepas tu bagi jiran-jiran. Hari ini saya dapat gaji nasibu, kirim salam lah. Iya. Tapi petani je mas sekalian, walaupun hanya ya Allah tanam cili belakang dapur,
Ini banyak ni, tak habis ni rasanya. Tak apalah, saya bagi kawan lah bungkus plastik kecil ni. Ini tanam sendiri tahu. Berkat. Jadi kalau nak keberkatan lebih dalam rezeki, bertanamlah. Beruntunglah mereka yang punya kawasan dan beli kawasan itu, tapi kena dimanfaatkan ya. Tanam sendiri aja lah. Tanam cili sendiri, terlebih bagi kawan. Ini bukan masalah kita berkesempitan ekonomi ya, bukan. Nak cari keberkatan. Nak cari keberkatan dan memberikan kelebihan dalam hasil mahsul bumi ini. Langsung tak ada rasa berhati, tak ada rasa malu, tak ada rasa segan kepada siapa pun kita beri, walaupun kata hanya ya 3 helai daun kesum. Boleh. Terima kasih ya, ini bagus. Saya minat nih daun kesum nih. Allahu Akbar. Itu namanya fallah. Jadi bertani itu memang dunia untung, akhirat pun untung. Sebab itu ya memang ya elok digalakkan orang Islam ini punya kebun lah. Dan saya yakin jamaah sekalian punya kebun. Saya yakin semuanya punya dusun kecuali yang tidak. Tapi itulah dimanfaatkan itu. Itu luar biasa seronoknya. Kebun ini ya, saya ulangi, ini bukan masalah faktor ekonomi. Sebab kalau ada faktor ekonomi, Masya Allah sudah cukup. Simpanannya sudah cukup dimakan 7 keturunan. Tak habis. Simpanannya cukup untuk 7-Eleven atau 7-Eleven 7 up. Ini bukan masalah ekonomi, masalah nak cari keberkatan. Duduk di kebun rasa, ya Allah, pasti yang hanya alhamdulillah. Tengok tu, alhamdulillah sudah mulai putih, alhamdulillah sudah mulai mendapat hasil, alhamdulillah. Muji Allah aja. Berbeza bila jamaah katalah bersaing di luar sana perniagaan. Pasti kalau boleh ingin untung banyak dengan merugikan orang lain. Itu fallah. Tapi dalam azan hayya alal falah, dunia akhirat. Jadi betul ya, hai kawan, kamu yang nak pergi ke bandar cari makan ini, pertama pastikan makanan yang paling halal. Karena rugi, sia-sia perjuangan kita nih. Kalau diuji dengan perut lapar pun kita sudah kalah. Oleh itu pastikan kamu janganlah bertingkah laku yang menarik perhatian orang. Sebab kalau nanti ada mereka dapat mengesan kamu, siapa kamu, habis kita. Mereka akan tangkap kita dan mereka akan rajam kita, kecuali atau sehingga kita keluar daripada agama kita. Dan bila itu terjadi, sia-sia kita. Dunia rugi, akhirat rugi. Lan itu mana tidak akan. Tengok bagaimana takutnya Ashabul Kahfi menghadapi musibah agama. Musibah dunia tak apa, perut lapar tak apa. Kalau tak dapat makan hari ini, esok pun masih ada. Tapi ini nasihat yang bagi saya luar biasa lah. Jadi mereka lebih takut tertimpa musibah agama daripada musibah dunia. Karena musibatud din a'zam min musibatid dunya. Musibah agama itu lebih besar, lebih berat, lebih dahsyat daripada musibah dunia. Dalilnya mana? Fahami betul-betul al-mu'awwidhatain. Qul a'udzu birabbil falaq, dan di situ ada tu. Poinnya ada di situ. Kalau kita cermati lebih mendalam lah, lebih mendalam. So itu saja yang sekalian yang saya sampaikan. Ada beberapa perkara berkaitan ayat ini belum sempat, insya-Allah kita sambung pada kesempatan yang lain diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.